Céad bud fear le himmert, sin ceist fa. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Má hastíonn Severus Wedge, Euros and rocks the fossa, arrogant the hill up, Serodocama, Tree nation rugby, top lob the gurgling, from Bjork for Doch you moon to Shin Keshpa. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. O tá mi rófioch na rugby seo immer, tá mi róvídach is fech mi róhanní. Cá mi bléas go fiol agus meach na chur an orda, chickeny is turkey, géir is protein. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Oh, ní fiúchún bheith ag bra cúpla óh chun sin in airtú. Ní gáhún bheith chó tíogartha lim rómís cád hirí. Tá an ceartar fada gosfan ó tá an lór na pórta, tá an lémas anna ina gom ina bhart fé hór fréirí. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Is a Gimmert ó gcuilta le dheoin míad ordrano, is hall le bór chall le ris a ghlaachta míad ar glas, raibh mi down cachéim tróna. big an obervala déanta. Fegrí an ó fé bháisteach, raibh mi down go pros. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Ag skill na bra gine, mar déan an clacht a máiste. Spiog for gach virgin, ar na bit si den a bar gal. Tar éis seach gur gearra gur namacha an orda, be victory ar bopper fiú ó Gary man. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. An hirí a bheith mi tof a gos ráda. An vertigan gomórálach is sin tá gá amach. Him romi de bord an chrógaí, níl mi de bra ar éigen promotions. I móid dog ar broch, sorin is an roid mi goma. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Termid an cur an samlin, siar go ball na chala. Stal go hort na canna le bro in ar brí. Tíana mirta clachta, tá obair a gun le déanú. Tá for alles a heile, Sarah néanam srí. Sarah did de mi chun fiola, carní spórt a chaimse, an sin nichi moda gili, loafer is tanny. An raibh mi le spóróirí le leat ó gháis an aici, le rugby fin nó drosco nó le cád nó gíria. Here boo!